Buyda nomli bu katta asarda Sungjang zot qandaq odam? Bu Sungjangga beriladigan baholar nihoyat ko'p. Taslimchi Sungjang, shaxsiyatchi Sungjang, kalva Sungjang, soxtapaz Sungjang, ya'ni Sungjang, shundaymi? Ya'ni aql, donish Sungjang, rahbarlik qobiliyati nihoyat yuqori, inson jiroqni ko'rarman Sungjang degandek baholar, ko'z qarashlar bor. Undaq siz bu Sungjangga qandaq baho bersiz? Sungdani shifoliq yomg'ir Sungjang, Jijoning Yunjo aymog'idan. Bu yerki Sungjang taqturqidan buyi 1.60 atrofida keladigan, buyi paka, yuzi dug'laq, chiroy qarmutuq, nihoyat ko'rimsiz odam. Iqtisodni aytgan vaqtda bak ko'p kitob o'qib ketmagan, liq ma'murlik 50 yil ala bo'lgan tashrifdorlik imtihoniga qatnashamagan. Alam jihatdimi hech qanday mahorat yo'q. Biroq buning kichigidan bir yuksak orzusi bor. O'rda amaldor bo'lib, cho'ng ishlarni qilib tarixda nom qoldirish. Bir dona yaxshi yurakni aymanglar. Shunga bu yerda bu endi bu yerdagi noyokimga kotib bo'lib, putukchi bo'lib bu xizmatni qiladi. Albatta bu xizmatni qalay deb qiladigan xizmat emas shu vaqtning o'zida. Bunimi yana bir muhim shaxsninki yordami, shafoati bilan bo'lgan. Ya'ni bu shaxs kim u? Chovgay. Chovgay shu vaqtning o'zida bu Sungjangdan bir 10 yosh atrofida cho'ng, nom obro' jihatdimi Sungjangdan xilli ustun. Hamda Chovgay shu vaqtning o'zida bir qor jamiyatning lavdasi desak bo'ldi. Majlisning oqsoqoli, shu majlis eng boy, eng kuchli, gap o'tadigan bir odam shu. Hamda mushning dastlabki mezgilda Sungjang Chovgay bilan tanishib yurgan mezgilda Chovgayning ishsizligini uqqandan keyin buning deydi. Ey Chovgay oqsoqol, sizga bir quloq kerak. Ya'ni uch qilsak bundaq bir shpion kerak. A noyokimning o'rnini qishib turadigan, har qaysi uchurlarni to'xtamay yetkazib turadigan sizga mushundaq bir odam kerak. Unda xo'sh kimni qilsa qilaman? Men mushuni eng ishonchlik, eng mushuni qilishqimi, mening talantim bor mash ishda, toza kelmayman men mashqi men qilay deydi. Shuning bilan bu yerdagi Chovgay shu munosabat orqali bu yerdagi Sungjangni kotib qilib qo'ydi. Endi mush mezgildagi vaqtda bu yerdagi Sungjang hali o'qiyachi yosh Xuarunga bir yaxshilik qilib qo'ydi. Shuning bilan bu asarning oxiri qarasaqmi, Sungjang ta o'lguncha bu Xuarun Sungjangning qishidila mushuning shafoatiga javob qaytaray deb birga o'lib ketadi. Bu Subuydagi asar qarasak, bu yer Chovgay bilan Sajin Xo'jam ikkisi mushundaq bodir azmatlarga, jonki mushundaq palvonlarga chiqish yo'l topolgan ubullarga ko'p yaxshilik qildi. Mayli mol dunyo yoki munosabat boshqa ishlar jihatdan shundaq qildi. Endi bu ikkisining mayli taqturqi, allichilki, hurmati, inovatini aytgan vaqtda Sungjangdan 2 yil sinoat ustun turdi. Lekin nemishqa oxirida bu Sungjangning inovati, nom shuhrat, obro'yi bu ikkisidan eshib ketadi. Nemishqa bu jonki bu Sungjang ko'rib boqmagan azmatlardan tortib hammasi Sungdani Sung ataman deb buni cho'ng bildi. Sungjang zodi qandaq qilib mushundaq bir vangxung bo'lib ketdi. Mazmunning davomi qiziqadigan do'stlar, meni qo'shib olishni unutib qolmanglar. Rahmat.